hnoi mbuo nyei Ging-Sou aac, mbuo gorngv taux mbuo nyei Ging-Sou se Yesu heuc meih, meih horpc nyei dau. Yesu heuc meih, meih horpc nyei dau. Hnangv yie heuc Weiv nor, Weiv aac, eix, yie mingh njamv dangh ciev oc. O, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor dau ninh aac. O, nor horpc nyei. Gorngv Yesu heuc nor mbuo zuqc dau duqv horpc oc. Jesus is calling you. You respond with obedience. Nor mbuo yietc zungv daux gaux, daux gaux daaih mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. O, yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv dorh ziec Ziouv, bun yie mbuo yietc zungv yaac duqv nzuonx taux singx dinc daaih, caux yie mbuo jiez gorn hoqc Ziouv nyei Ging-Sou, muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo benx mienh hngongx mienh, cong-mengh yie mbuo yaac maiv maaih, muangx yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Dorh daaih doqc liuz yie mbuo zaah maiv cuotv Ging-Sou, mv baac Ziouv, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo zuiz bun yie mbuo. Yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng yiem yie mbuo mbu'ndongx norm ziangh hoc, koi nqoi yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv gaengh, koi nqoi yie mbuo mouz dauh mienh nyei nqorngv-famv. Laengz jienv nyei tov Ziouv dorh yie gorngv ih hnoi nyei Ging-Sou taan bun jiu-baang dauh dauh duqv bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv oix yie mbuo hnangv haaix nor dau Ziouv. Ziouv laengz zingh caux yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Yesu heuc meih, meih horpc nyei dau. Mangc gaax mbuo hnangv haaix nor benx horpc nyei dau mienh, dau Yesu oc, dau Tin-Hungh. Mbuo daaih mangc i dauh mienh nyei siang-maengc. Da'yietv dauh mbuo mangc taux Baulo nyei ziangh maengc. Da'nyeic dauh mbuo mangc taux Ti^mo^tai nyei ziangh maengc. Mangc gaax Tin-Hungh heuc Baulo, Yesu heuc Baulo, Baulo dau duqv horpc nyei. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh heuc Ti^mo^tai, Ti^mo^tai yaac dau duqv horpc nyei, horpc nyei dau Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo dorh naaiv deix i dauh mienh nyei ziangh maengc daaih bun mbuo mangc gaax oc. Ih hnoi mbuo, Tin-Hungh haiz Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo horpc nyei dau hnangv naaiv deix i dauh mienh fai? Fai mbuo normh nquanh nquanh mv dau? Ih naaiv, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou naaic ndaauv deix nyei, mv baac mbuo soqv daaih nangc nangv nor oc. Ih naaiv da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'yietv yiemc mingh lorz da'betv yiemc oc. Jiez gorn waac gorngv, Tin-Hungh ginv heuc meih nyei eix se oix meih horpc nyei dau aqv. Baulo duqv Tin-Hungh heuc ninh, ninh yaac dau duqv horpc ei Tin-Hungh oix nyei. Baulo dongh Yesu ginv ninh norm ziangh hoc, gorngv heuc ninh oix zuqc mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev bun fingx-fingx mienh duqv muangx. Ninh za'gengh goiv hnyouv daaih mingh zunh kuv fienx bun fingx-fingx mienh. Ih hnoi mbuo duqv kuv fienx, mbuo duqv njoux se weic Baulo dau duqv Tin-Hungh, dau duqv Yesu horpc nyei oc. Mbuo baamh mienh ih zanc mbuo naaiv gitv lungh ndiev nyei mienh maaih deix hnangv naaiv nor, maaih deix hnangv naaiv dongh naaiv nyungc mienh. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo hnangv maiv haiz nor. Naaiv mbuo maaih ziex nzunc Tin-Hungh aqv heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo hnangv maiv haiz nor, hnangv sieqv dorn gorngv m'zing mbuo nziepv nziepv ndau hnangv yie heuc meih naaic. Mbuo naaic m'normh nquanh nquanh aqv, Tin-Hungh heuc mbuo mv baac mbuo maiv oix zoux aqv. Mbuo maiv oix zoux, mbuo benx wuov maiv muangx waac nyei mienh, mbuo dau maiv horpc Tin-Hungh nyei mienh. Maaih ziex nzunc mbuo haiz Singx Lingh gox jienv mbuo gorngv oix zuqc zoux naaiv zoux wuov, mv baac mbuo maiv oix dau. Se gorngv mbuo zoux norm hoc naaic, mbuo dau maiv horpc Tin-Hungh aqv. Weic zuqc maiv haih hingh aapv eix ziouc lorz waac gorngv jaiv sin. Maaih ziex nyungc aapv eix daaih hoic jienv mbuo. Tin-Hungh heuc mbuo zoux gong aqv. Yie yaac maiv haih. Zien-zien meih haih haih deix deiv. Mbuo lorz dorngx jaiv sin, ninh yie maiv mbiaangc naaic. Tin-Hungh meih mbiaangc deix deiv. Se gorngv meih njiec buoz zoux, meih dau Tin-Hungh nyei waac meih zoux duqv nyei. Mv baac mbuo lorz dorngx jaiv sin, mv zeiz, mv zeiz Tin-Hungh heuc yie lorqc. La'guaih wuov normh, normh nzieqc fai normh guaih haiz hnangv deix Tin-Hungh heuc. Deix zien naaic Tin-Hungh heuc mbuo, mv baac mbuo lorz dorngx jaiv sin. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong. Maiv gunv haaix yiemc gong yaac baac, dorh nzung yaac baac, zunh doz yaac baac, njaaux Ging-Sou yaac baac, fioux ndau yaac baac, goux ga'naaiv nyanc yaac baac, daaih gorngv haiz Tin-Hungh heuc mbuo nor, mbuo gong-deix dauh aqv, mbuo gong-deix zipv daaih zoux nyei dorngx mbuo dau duqv horpc maah. Heuc liuz mv baac mbuo mv oix zoux, zoux deix maaih fiem mouc eix nyei naaiv, mbuo maiv dau Tin-Hungh, dau maiv horpc Tin-Hungh oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo daaih mangc taux naaiv deix i dauh mienh nyei ziangh maengc oc. Ndaauv nyei oc, yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'yietv mingh lorz da'betv oc. Baulo kuinx Ti^mo^tai se hnangv nor gorngv, Yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv Giduc Yesu, dongh oix siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh, aengx oix daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov dauh, longx-longx kuinx meih. Baulo kuinx Ti^mo^tai, mbuo ih hnoi yie kuinx meih, mbuo zuqc longx-longx nyei zoux dongh wuov mbuo zuqc horpc zuqc zoux nyei. Mbuo horpc zuqc dau Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh heuc meih zoux haaix nyungc gong, meih zuqc horpc nyei dau. Hnangv naaic yie kuinx meih oc, Ti^mo^tai aac. Yie kuinx meih, meih zuqc hnangv nor zoux. Da'nyeic, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Mbuox Ti^mo^tai, meih oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Dau Tin-Hungh aac. Tin-Hungh heuc meih zoux nyei doz, meih zuqc dau aac. Meih dau naaiv, meih mv zeiz wuov butv jienv ga'qiex dau. Meih zuqc horpc nyei dau. Horpc nyei dau se hnangv haaix nor? Buangv hnyouv, buangv eix nyei zoux aac. Mv zeiz zoux deix maaih fiem mouc eix nyei, zoux deix maiv oix zoux, ninh heuc jienv maiv fungc zoux, la'guaih zoux hnangv. Baulo kuinx Ti^mo^tai, meih oix zuqc za'gengh liepc fiem liepc eix nyei, longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc meih nyei banh zeic zunh Tin-Hungh nyei doz. Naaiv Baulo kuinx Ti^mo^tai oc, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo dau nyei ziangh hoc, maiv gunv meih maaih qangx maiv maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux, mbuo maiv haih ngaengc aqv. Gorngv nyungc-nyungc zeiv oc, naaiv yie mv zeiz gorngv haaix dauh fai mangc haaix dauh gorngv. Mbuo taux mingh leiz-baaix nyei hnoi naaic, mbuo maiv mingh zoux diuh nyungc aqv. Mbuo bun leiz-baaix nyei hnoi naaic gauh longc jienv jiex. Haih mbiauz ndoqv haaix, ndoqv mbiauz haaix camv, ndaetv ndaetv nyei mv baac wuov jiex lomc norqc ndongc haaix camv, ziangh guanh ziangh guanh nyei, njaeh ndongc haaix camv, mbiauz ndongc haaix camv. Leiz-baaix hnoi maiv dungx mingh, oix zuqc bun Tin-Hungh nyei guoqv naaiv gauh longc jienv jiex diuh nyungc. Naaiv se benx meih dau duqv horpc. Meih zuqc lorz qangx daaih zunh Tin-Hungh kuv fienx. Maiv gunv meih zoux jienv gong yaac baac, Sunday meih oix zuqc cuotv. Maiv gunv Sunday, maiv gunv meih zoux nor meih duqv overtime, janx pay meih gauh camv, fai triple time pay meih gauh camv, mv baac meih maiv laengz longc aqv. Meih laengz zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Oix zuqc lorz qangx aqv. Mv gunv meih maaih qangx maiv qangx, meih maaih ziangh hoc maiv ziangh hoc, oix zuqc lorz taux duqv ziangh hoc cuotv daaih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx aqv. Naaiv se Baulo kuinx Ti^mo^tai hnangv nor oc. Dongh haaix laih jiex jiex naaiv oc, maaih qangx maiv qangx zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux. Mbuo zunh doz nyei ziangh hoc naaiv, mbuo za'gengh longc mbuo noic longx-longx nyei zunh, longx-longx nyei njaaux, longx-longx nyei porv, bun mienh mengh baeqc, gorngv-hemx, kuinx mienh. Horpc zuqc mienh zoux, wuov jiu-baang zoux maiv horpc jauv, mbuo horpc zuqc longc Ging-Sou nyei waac, mv zeiz mbuo ganh cuotv mbuo ganh banh zeic hemx oc. Longc Ging-Sou nyei waac gorngv-hemx. Gorngv-hemx liuz hnangv nor, mbuo aengx kuinx. Kuinx ninh mbuo hnangv naaiv, Baulo ziouc daaih kuinx taux Ti^mo^tai, mbuox Ti^mo^tai, meih oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Horpc zuqc kuinx, horpc zuqc gorngv-hemx, meih zuqc gorngv-hemx, horpc zuqc kuinx, meih zuqc kuinx, horpc zuqc njaaux, meih zuqc njaaux. Njaaux kuinx nyei ziangh hoc meih za'gengh zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc noic, longx-longx nyei zoux, porv taux bun ninh mbuo bieqc hnyouv, porv taux bun jiu-baang bieqc hnyouv oc, porv taux bun ninh mbuo mengh baeqc. Gorngv mengh baeqc, gaengh bieqc hnyouv, bieqc hnyouv aengx da'nqaang gorngv nzunc. Gorngv nzunc mv bieqc hnyouv, aengx da'nqaang gorngv nzunc, gorngv 10 nzunc 20 nzunc yaac baac, gorngv taux bun ninh bieqc hnyouv. Baulo hnangv naaiv kuinx Ti^mo^tai, meih zuqc hnangv nor zoux. Da'faam, ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix. Wuov porv mengh nqa'haav oc. Ninh mbuo maiv oix muangx Zien leiz ziouc hlioux m'normh mingh muangx, maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-lai. Mv baac meih ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh. Oix zuqc diev kouv naanc, oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong. Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei gong, nyungc-nyungc oix zuqc zoux taux ziangx. Tin-Hungh heuc meih nyei zoux nyei gong, nyungc-nyungc meih zuqc zoux taux ziangx oc. Dangh mbuo daaih mingh. Da'luoqc, yie ih zanc zuqc ciev ziec. Yie leih seix nyei ziangh hoc yaac taux aqv. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, mbuo oix zuqc zoux. Yie kuinx meih, meih zuqc hnangv naaiv zoux. Dongh yie zoux nyei gong ih hnoi yie taux ziangh hoc aqv. Yie zoux ziangx yie nyei gong aqv. Dongh yie zunh nyei doz, yie sienx nyei leiz, yie sienx taux daauh, yie sienx taux mueiz aqv, nyei ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic, yie naaiv Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou, mangc gaax Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou hnangv nor. Ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou nyei fai? Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou nor, mbuo maaih Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc oc. Beuc mengh waac Baulo njaaux Ti^mo^tai hnangv haaix nor haih zoux Giduc nyei ziepc zuoqv nyei bou, yaac njaaux ninh hnangv haaix nor yaac dorh camv-baan sienx Yesu nyei mienh oc. Mbuo mangc gaax, Baulo hnangv haaix nor kuinx Ti^mo^tai, hnangv haaix nor njaaux Ti^mo^tai dorh jiu-baang oc. Da'yietv naaiv a'leiz, yiem naaiv da'yietv yiemc oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'yietv yiemc. Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh heuc, haiz Tin-Hungh heuc, mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc dau duqv horpc nyei. Ei, Baulo paaiv Ti^mo^tai, paaiv Ti^mo^tai zoux hnyungv. Da'yietv yiemc oc, yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv Giduc Yesu, dongh oix siemv ziangh jienv mienh caux daic mingh nyei mienh aengx oix daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov dauh, longx-longx kuinx meih. Yie dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv Yesu oc, yie longx-longx nyei kuinx meih, longx-longx nyei njaaux meih. Yiem naaiv da'yietv yiemc aqv. Baulo longx-longx kuinx meih. Ih hnoi mbuo bun Ging-Sou longx-longx nyei kuinx mbuo oc. Yiem naaiv da'yietv yiemc, kuinx Ti^mo^tai zoux haaix nyungc? Baulo longx-longx nyei kuinx meih, longx-longx nyei kuinx Ti^mo^tai zoux haaix nyungc? Yiem naaiv da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang 21 yiemc, da'yietv joux waac, maaih deix mienh gorngv ninh mbuo maaih naaiv nyungc wuonh zaang ziouc guangc maiv gan sienx nyei doz mi'aqv. Yiem E^fe^so Zingh, Ti^mo^tai yiem E^fe^so Zingh dorh jiu-baang. Yiem jiu-baang nyei mienh maaih ziex nyungc sienx, maaih ziex nyungc buoqc zaangc ninh, maaih ziex nyungc sienx gorngv, yie naaic, yie ganh maaih yie nyei wuonh zaang, yie maiv sienx dongh meih mbuo sienx nyei doz. Maaih naaiv nyungc mienh camv nyei. Baulo ziouc daaih kuinx Ti^mo^tai, meih oix zuqc njaaux naaiv nyungc mienh, meih oix zuqc zunh doz bun naaiv nyungc mienh muangx, bun ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh wuonh zaang naaic maiv maaih dorngx kaux. Oix zuqc zunh taux bun ninh mbuo bieqc hnyouv, zuqc zunh taux bun ninh mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv se Baulo kuinx Ti^mo^tai zuqc hnangv naaiv nor zunh oc. Zuqc yie mbuo nyei mienh, maaih mienh gorngv yie mbuo mv qiemx zuqc Yesu, yie mbuo mv qiemx zuqc nyungc doz, yie mbuo ganh maaih, yie ganh maaih, yie ganh sienx yie ganh nyei jauv. Hnangv ih zanc maaih deix mienh gorngv yie sienx ndaamv-lungh nyei mienv, deix sienx ndau nyei mienv, deix sienx jien-yiem oc. Hnangv naaic, zien doz, Ti^mo^tai, Baulo mbuox Ti^mo^tai meih oix zuqc longx-longx nyei njaaux. Bide gorngv, ninh mbuox yie mbuo oix zuqc zunh ninh nyei kuv fienx bun mienh hiuv duqv ninh se Tin-Hungh paaiv daaih zoux siemv zuiz jien, siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei zuiz, se Yesu dauh. Hnangv naaic, Gong-zoh mbuo, yiem naaiv Gong-Zoh 10 zaang 40 yiemc, gong-zoh mbuo, Yesu mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix zuqc zunh ninh nyei kuv fienx mbuox maanc mienh duqv hiuv, mbuox maanc mienh duqv mengh baeqc. Yie se dongh Tin-Hungh paaiv daaih, yie haih siemv mienh nyei zuiz, maiv gunv mienh daic mingh fai ziangh nyei mingh nyei mienh, yie maaih lingc maaih hatc maaz siemv ninh mbuo nyei zuiz. Yesu naaic maaih lingc maaih hatc maaz siemv duqv yaangh gen caux yiemh gen mienh nyei zuiz. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou zoux, mbuo benx dau Tin-Hungh nyei mienh, dau duqv horpc nyei mienh. Maiv dungx haiz liuz mbuo nduov maiv zoux Tin-Hungh gong fai hnangv mbuo maiv muangx oc, liuz mbuo maiv ei jienv zoux nor, mbuo maiv dau Tin-Hungh maiv horpc oc, mbuo dau Tin-Hungh maiv horpc. Da'nyeic, oix zuqc hnangv haaix nor souv wuonv. Ti^mo^tai meih oix zuqc hnangv haaix nor souv wuonv. Mbuo mangc gaax, Baulo hnangv nor kuinx Ti^mo^tai fai hnangv haaix nor njaaux Ti^mo^tai, bun ninh oix zuqc souv wuonv weic zuqc Ti^mo^tai naaic yietc dauh mienh lunx mienh, benx mienh lunx mienh. Mienh lunx mienh nyei hnyouv naaic gauh faanh fei lunc. Maaih diuh nyungc ganh nyungc buoqc zaangc fai maaih diuh nyungc gorngv daaih haiz gauh, haiz gauh nduov, gauh longc jienv mbuo nyei doz nor. Hnangv nor nor bun mbuo za'naaic mau njiec fai mbuo nyei sienx fim ndortv njiec oc. Mv baac Baulo kuinx ninh hnangv haaix nor bun ninh zuqc souv wuonv. Baulo njaaux Ti^mo^tai nyei waac oc, njaaux Ti^mo^tai nyei waac yiem naaiv da'nyeic yiemc wuov oc. Oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, oix zuqc longc loic longc nyei njaaux, porv bun mienh mengh baeqc, gorngv-hemx mienh. Baulo njaaux taux Ti^mo^tai, meih oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, meih zuqc hnangv naaiv nor zunh, longc longc nyei njaaux mienh. Meih ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh. Mbuox Ti^mo^tai, meih yiem maanc sic naaiv, maiv gunv meih hnyangx-jeiv lunx nyei mv baac meih zuqc gunv jienv meih ganh, maiv dungx bun ninh mbuo nyei jaav nyei leiz daaih hingh meih nyei doz, hingh meih zoux nyei gong aqv. Bun meih nyei zoux nyei gong naaic haih piatv njiec fai haih ndortv njiec oc. Meih zuqc gunv jienv meih ganh, maiv gunv meih hnyangx-jeiv lunx mv baac meih zuqc souv wuonv nyei. Hnangv naaiv Baulo kuinx Ti^mo^tai oc. Naaiv da'yietv Ti^mo^tai 4 zaang 13 yiemc, da'yietv joux waac, oix zuqc longc hnyouv dorng zuangx doqc Ging-Sou zunh doz njaaux mienh. Mbuox Ti^mo^tai, meih oix zuqc longc dorng zuangx doqc Ging-Sou, meih gengh zuqc doqc Ging-Sou, zuqc zunh doz njaaux mienh. Weic zuqc Baulo ndongc naaic zuqc kuinx ninh ndongc naaic hniev, weic zuqc ninh hnangv mbuo gorngv ninh benx mienh lunx mienh. Mienh lunx mienh nor se gauh wuov ga'mau deix. Hnangv naaic Baulo hiuv duqv gorngv ninh ga'mau deix, Baulo cingx daaih zuqc kuinx ninh, longc nyei kuinx ninh oc. Yiem naaiv da'yietv Ti^mo^tai oc, 4 zaang 12 yiemc deix joux waac ninh gorngv, maiv dungx bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih. Maiv dungx bun haaix dauh, dongh wuov meih hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc fai meih hnyangx-jeiv lunx naaiv mangc faix meih, mangc piex meih, dongh meih gorngv nyei waac naaic ninh mbuo maiv oix muangx meih. Se gorngv ei meih ganh gorngv nyei waac naaic ninh mbuo maiv muangx meih, mv baac meih zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, zunh zien leiz, gorngv zien leiz cuotv daaih, zunh mengh bun ninh mengh baeqc, zunh taux bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Hnangv nor, mienh maiv haih mangc faix meih aqv. Mv baac se gorngv meih maiv deix, meih maiv hnangv haaix nor zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx nor, mienh mangc faix meih. Gorngv daaih fu'jueiv nzing naaic, guaix gorngv guaix gorngv deix waac naaic, yie mbuo maiv muangx meih lorqc. Gorngv meih la'guaih gorngv meih mv zeiz zunh Tin-Hungh nyei zien leiz fai Tin-Hungh nyei doz nor, ninh haih mangc faix meih. Mv baac meih zuqc zunh zien doz, nongc nzengc hnyouv zunh. Hnangv nor mienh mv mangc faix meih oc. Da'faam leiz, baamh mienh oix ngaengc zien doz. Yiem naaiv da'faam yiemc mingh lorz da'hmz yiemc oc, baamh mienh oix ngaengc zien doz. Maaih haaix nyungc oix cuotv? Baamh mienh ngaengc zien doz, maaih haaix nyungc oix cuotv daaih? Yiem da'faam yiemc, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Weic zuqc wuov gitv loz-ndiev E^fe^so Zingh, mienh maiv oix muangx Tin-Hungh nyei doz. Maaih ziex yiemc mienh ninh mbuo maiv kangv muangx, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Zien doz ninh mbuo maiv oix muangx. Ninh mbuo oix lorz fin-saeng naaic gorngv haaix nyungc haiz bieqc ninh m'normh haiz ninh mbuo kuh muangx nyei, haiz ninh mbuo oix muangx nyei jauv aac. Beiv taux gorngv lorz fin-saeng daaih zunh, o, meih mbuo hnangv nor hnangv nor zoux, ninh mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Meih mbuo hopv deix baav diuv yaac duqv nyei, mv dungx dorng zuangx hopv. Bingx jienv daaih hopv yaac duqv nyei. Meih mbuo mingh buonv norqc, janx bun 5 norm, mv baac mbuo buonv juqv siec norm yaac duqv nyei. Deix zoux nzunc baav hnangv lorqc, duqv nyei lorqc. Dongh naaiv ninh mbuo oix nyungc waac yiem ninh mbuo maengc. Camv haic naaiv, Baulo cingx daaih kuinx Ti^mo^tai dongh naaiv nyungc mienh aqv, ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz. Zien leiz heuc meih mbuo maiv dungx zoux naaiv, meih mbuo zuqc sienx yie, meih mbuo zuqc sienx duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac ninh mbuo mv sienx. Mbuo haaix dauh sienx doz, haaix dauh zipv doz bieqc ninh nyei maengc, wuov dauh mienh duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac ninh mbuo maiv oix. Haaix dauh fin-saeng zunh naaiv nyungc doz ninh mbuo maiv oix muangx, ninh kungx oix ninh mbuo fin-saeng zunh daaih bieqc ninh mbuo nyei normh. Muangx liuz haiz ninh oix muangx, ninh lorz nyungc fin-saeng daaih zunh doz bun ninh mbuo muangx hnangv oc. Naaiv maaih nyungc mienh camv haic, baamh mienh oix ngaengc jienv doz oc. Zien doz cingx daaih, Baulo cingx daaih kuinx Ti^mo^tai heuc meih oix zuqc zunh zien doz, oix zuqc hingh ninh mbuo. Se gorngv meih mv zunh zien doz nor, ninh mbuo nyei maiv muangx meih nyei waac, maiv muangx wuov zien doz nyei waac nor, ninh mbuo haih bungx ndortv aqv, ninh mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Meih zuqc zunh zien doz bun ninh mbuo. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc hlioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Ninh mbuo maiv oix muangx zien doz, oix muangx dongh wuov mbuo gorngv nyei gouv fai zinh ndaangc Apc^laa^ham wuov gitv lungh ndiev nyei sienx Tin-Hungh longx haic hnangv naaiv hnangv wuov, Noyaa mbuo lungh ndiev hnangv naaiv hnangv wuov. Ninh mbuo benx yietc dauh sienx Tin-Hungh longx haic nyei mienh, ninh kungx dorh naaiv deix gorngv gouv-laic. Beiv taux ih zanc mbuo maiv oix sienx zien doz naaiv, mbuo kungx oix mingh muangx gouv. Mienh gorngv haaix nyungc gouv mbuo haiz kungx muangx. Gorngv taux mbuo ong-taaix ngaeqv, mbuo naaiv mienh naaiv, laaix mienh zoqc naaiv se laaix zinh ndaangc liuz sopv orv, liuz taux jienv sopv mim oc, mingh gorngv wuov dauh faam-muic fai haaix nyungc aqv, jangx nangc duqv gouv aqv, gouv-laic wuov. Heuc mbuo zuqc zorqv, heuc dauh mienh zuqc zorqv wuov sopv mim naaic haaz faaux jiex wuov jiex lomc, sopv orv haaz jiex ndiev ndoqv. Ninh mingh gorngv ndorpc la'kuqv mingh zorqv sopv orv haaz faaux jiex lomc, sopv mim haaz jiex ndiev ndoqv. Mbuo mienh daaih zoqc, baamh Iu-Mienh naaiv zoqc liuz janx naaiv camv, weic zuqc sopv mim naaic gauh camv sopv orv nyei. Mbuo kungx muangx loz-hnoi gouv-laic, o, naaiv gengh zien nyei niaa. Mv baac gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo maiv sienx aac. Zien doz mbuo maiv oix muangx, mbuo kungx hlioux m'normh muangx wuov gouv-laic kungx muangx nyei, nduov mbuo hnangv nyei. Beiv taux hnangv nor oc. Gitv lungh ndiev E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh maaih deix hnangv nor, maaih naaiv nyungc sienx, maaih naaiv nyungc hnamv. Liuz Ti^mo^tai, Baulo ziouc daaih kuinx Ti^mo^tai, bun ninh oix zuqc njaaux aqv, zunh kuv fienx, zunh zien leiz, maiv dungx bun ninh mbuo muangx gouv-laic. Gouv-laic maiv haih tengx haaix nyungc ninh mbuo oc. Fi^lipv^poi 2 zaang 17 yiemc da'yietv joux waac, meih mbuo nyei sienx fim se hnangv ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv nor. Hnangv naaic, mbuo nyei sienx fim naaic mv zeiz wuov la'guaih nyei, fai mv maaih lamh longc nyei, fai mbuo sienx Tin-Hungh daaih la'guaih hnangv, mv zeiz. Sienx fim naaiv longc jienv haic, longc jienv jiex mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, zuqc maaih sienx fim. Mbuo nyei sienx fim naaic Tin-Hungh longc jienv jiex, se hnangv mbuo ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv naaic, hnangv ndaang nyei ga'naaiv taux Tin-Hungh nza'hmien naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv sienx fim naaiv jienv haic oc. Mbuo mv maaih sienx fim mbuo mv duqv mingh tin-dorngh. Mbuo mv maaih sienx fim mbuo biaux mv ndutv mienv. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih sienx fim, longc sienx fim norm ziangh hoc. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv lamh longc. Hnangv naaic cingx daaih gorngv mbuo sienx fim naaic hnangv ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh nor. Meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ih hnoi mbuo haiz mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Meih ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh. Hnangv naaic mbuox Ti^mo^tai, meih yiem maanc sic naaic zuqc gunv jienv ganh oc. Oix zuqc diev kouv. Mbuox Ti^mo^tai meih zuqc diev kouv. Ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh naaiv gengh za'gengh zuqc diev kouv oc. Maaih joux waac duqv mingh camping yie duqv zipv duqv liuz youz gorngv nyei waac. Liuz hin youz oc, ih hnoi ninh gorngv nyei waac, zipv ninh gorngv, mbuo benx zunh doz mienh aqv, mbuo benx fin-saeng nyei mienh aqv, oix zuqc diev duqv nyungc-nyungc. Mienh hemx mbuo yaac zuqc diev, mienh nzorng mbuo yaac zuqc diev, mienh maiv oix mbuo, mbuo yaac zuqc diev. Mienh Haaix nyungc benx nyei waac mienh gorngv daaih mbuo yaac zuqc muangx. Hnangv Nyutc Sinx fin-saeng ninh zunh doz, mbuo naaiv zunh doz mienh naaiv, zoux Tin-Hungh gong mienh naaiv, mbuo naaiv benx la'fapv-tongv. La'fapv-tongv koi jienv gaengh, la'fapv-tongv nqaaix, haaix nyungc a'hlopv jiex zueiz jiex dorh mingh dapv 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 la'fapv-tongv. Mbuo zunh doz daaih mienh naaiv hnangv naaic, haaix nyungc jiu-baang gorngv haaix nyungc mv benx muangx nyei waac fai, daaih dapv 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 mbuo nor, mbuo maiv haih dau aac. Hemx mbuo, mbuo yaac maiv haih hemx ninh mbuo. Kouv nyei, mbuo zuqc diev kouv naanc. Baulo mbuox Ti^mo^tai, meih zuqc diev naaiv oc. Meih zoux zunh doz mienh nyei gong, meih zuqc diev naaiv kouv naanc. Oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong. Zunh doz mienh mv gunv mienh hnangv haaix hemx meih, hnangv haaix gorngv meih, hnangv haaix nzorng meih, meih zoux nyei gong naaic meih za'gengh mangc nyei meih gong zoux, za'gengh longc nzengc hnyouv zoux, zoux taux benx zunh doz mienh nyei gong. Baulo hnangv nor kuinx Ti^mo^tai, hnangv nor mbuox Ti^mo^tai, meih za'gengh zuqc zoux benx zunh doz mienh nyei gong. Zunh doz mienh nyei gong naaiv aqc nyei, zuqc mbenc Ging-Sou, zuqc diev ziex nyungc, zuqc guangc ziex nyungc. Hnangv janx waac gorngv benx ผู้เสียสละ weic jiu-baang. Maaih deix mienh maiv kangv dau Tin-Hungh, Tin-Hungh heuc maiv kangv dau weic zuqc ninh mbuo maiv oix เสียสละ. Zoux Tin-Hungh nyei gong naaic hnangv naaiv เสียสละ, benx hnangv yietc nyungc limc nor ndoh jienv mingh aqv. Nziaauc sieqv meih yaac maiv duqv mingh. Nziaauc corngv dorn meih yaac maiv duqv corngv. Mienh hemx meih, meih yaac maiv haih hemx mienh da'nqaang. Mienh nzorng meih, meih yaac zuqc hnamv ninh mbuo, meih maiv haih nzorng ninh. Mienh zornc zinh zornc nyaanh, mauv zinh mauv nyaanh maaiz lekc, meih yaac maiv haih maaiz. Meih oix mingh haaix, meih maiv haih mingh. Meih mingh Salem Sunday, meih oix zuqc nzuonx aqv. Hnangv Gauv Luangh, Gauv Luangh, daaih mbuo mingh jiex Salem, yie gorngv mbuox ninh, sienx Tin-Hungh la'guaih sienx gauh, Sunday, meih korv mbuox jiu-baang, ih hnoi yie nzuonx, yie mv jiex daaih yie nzuonx, duqv mingh zoux leiz-baaix, mbuo skip norm leiz-baaix nyei. Gauv Luangh, no. Mbuo benx leader, benx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv haih, mienh jiu-baang oix skip yie benx mbuo naaic maaih jiu-baang daaih mv maaih, mbuo zuqc yiem naaiv singx dinc ih hnoi aqv. Hnangv naaic aqv. Maaih deix mienh Tin-Hungh heuc ninh mbuo, ninh mbuo maiv kangv dauh, maiv oix dauh weic zuqc ninh mbuo maiv oix zoux naaic norm gong aqv, maiv oix hnangv naaic bun Tin-Hungh nyei gong naaic ndoh ninh mbuo. Liuz ninh mbuo lorz dorngc jaiv sin gorngv naaiv mv zeiz Tin-Hungh heuc ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo, Tin-Hungh heuc ninh mbuo, ninh mbuo dau maiv horpc aqv, ninh mbuo maiv horpc nyei, dau maiv horpc oc. Hnangv naaic ih hnoi Tin-Hungh heuc mbuo, ninh mbuo horpc nyei dau se Tin-Hungh heuc meih zoux haaix nyungc gong meih zoux, maiv gunv meih zuqc zoux haaix nyungc, meih zuqc, Tin-Hungh paaiv meih zoux haaix nyungc, meih za'gengh oix zuqc zoux. Maaih qangx maiv qangx meih zuqc zoux. Hnangv jangx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, mbuo maiv haih weic naaiv bun Tin-Hungh nyei gong ndoh mbuo nyei. Mbuo mv zuqc gorngv zoux jienv naaiv liuz, yie zoux fin-saeng liuz yie za'naaic haih duqv zoux haaix nyungc aqv. Hnangv gorngv juv zuqc limc ndoh cuotv aqv. สุนัขโดนโซ่ล่ามไว้ nyei, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic hnangv nor. Ninh mbuo maiv oix hnangv nor zuqc โซ่ล่าม ninh mbuo nyei, zuqc Tin-Hungh ndoh jienv ninh mbuo liuz ninh mbuo cingx daaih maiv dau. Liuz normh nquanh nquan, nquanh nquan, maiv oix muangx liuz, ninh dau, maiv kangv dau Tin-Hungh oc. Hnangv naaic Baulo se mbuox Ti^mo^tai, meih zuqc zoux taux benx zunh doz mienh nyei gong, zuqc zunh zoux taux benx naaic dauh mienh nyei. Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei gong, nyungc-nyungc oix zuqc zoux taux ziangx nzengc. Zoux taux ziangx nzengc, zoux taux nzengc. Hnangv naaic gorngv meih zuqc zoux taux junh nzengc nyei. Naaiv dauh mienh naaiv zuqc zoux taux junh benx naaiv dauh mienh oc. Da'feix, Baulo nyei hnamv, Baulo nyei hnamv, Baulo nyei mouz deic maaih yiem haengh douh bung. Baulo maiv zeiz benx dorh jiu-baang nyei mienh. Baulo nyei gong se zoux haengh douh hnangv. Haaix norm dorngx mv maaih kuv fienx taux, maiv gunv haaix norm ndoqc camv ndoqc horngz, haaix norm dorngx deix wuov mv maaih kuv fienx mingh taux nyei dorngx, ninh oix zuqc mingh. Ninh zuqc dorh kuv fienx mingh zunh, ninh zuqc dau Tin-Hungh nyei waac. Yesu heuc ninh mingh zoux nyei gong, ninh yaac dau duqv horpc nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo nor, haaix norm dorngx mv maaih kuv fienx taux jiex nyei dorngx naaic, ninh oix zuqc mingh wuov norm dorngx. Ninh maiv zeiz zoux jiu-baang nyei, zoux fin-saeng zunh doz yiem jiu-baang. Hnangv naaic, Baulo nyei mouz deic fai Baulo nyei hnamv se yiem haengh douh nyei gong oc. Yiem naaiv da'luoqc mingh lorz da'betv, Baulo gorngv, mborqv liuz longx nyei jaax. Dongh haaix nyungc longx nyei jaax? Dongh ninh dau Tin-Hungh nyei waac, dongh wuov ninh horpc, dau horpc nyei dau Tin-Hungh, ninh zoux ziangx nyei. Ninh dau duqv horpc nyei, beiv taux ninh mborqv liuz longx nyei jaax. Tin-Hungh heuc ninh zoux, Yesu heuc ninh zoux hnyouv, ninh mv maaih wuov waac-dau. Ninh za'gengh horpc nyei zoux, dau duqv horpc nyei. Mbuo haaix nor dau, dau duqv horpc se Tin-Hungh heuc mbuo zoux hnyouv, mbuo ei jienv zoux naaic beiv taux mbuo dau duqv horpc oc. Baulo hnangv nor. Yie naaiv da'luoqc oc. Yie ih zanc zuqc siev zic. Yie leih seix nyei ziangh hoc taux aqv. Baulo zoux ziangx ninh nyei gong aqv. Taux ninh mingh tin-dorngh aqv, taux ninh oix zuqc daic nyei. Ninh hiuv duqv gorngv ziangh hoc taux aqv, ninh zoux nyei gong ninh zoux ziangx aqv. Taux ziangh hoc aqv, ninh nor mbuox Ti^mo^tai oc, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Ninh longc nzengc ninh nyei za'eix, longc nzengc ninh cong-mengh dau leiz Tin-Hungh nyei waac, zoux leiz Tin-Hungh nyei gong aqv. Baulo mborqv haaix nyungc longx nyei jaax? Eix leiz se gorngv Baulo naaic mingh zoux kuv fienx nyei gong naaic, zuqc mienh mborqv ziex nzunc, zuqc mienh mborqv daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mingh bieqc nzangv mienh zoux Tin-Hungh nyei gong, nzangv huv yiem wuov koiv mbu'ndongx, yietc nzunc, i nzunc, maiv ginv jiex, buo nzunc, ninh cuotv daaih hnangv naaiv zoux, cuotv daaih ninh aengx zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux kuv fienx nyei gong. Kuv fienx nyei gong yiem ninh nyei maengc naaic benx da'yietv, Baulo. Hnangv naaic ninh se gorngv ninh mborqv longx jiex nyei jaax naaic. Maiv gunv daic nyei jauv yaac maiv haih hlang ninh. Daic nyei jauv naaic maiv maaih hnyouv nduov, Janx-Taiv waac maiv maaih hnyouv ประโยชน์ bun ninh nyei. Daic jauv naaic ninh maiv gamh nziex. Nduqc nyungc ninh gamh nziex gorngv za'gengh heix ninh zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei gong. Baulo daic yaac baac, daic yaac daic, daic weic Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se Baulo mborqv liuz longx nyei jaax. Longc nyei, longc qaqv nyei borngz, longc qaqv nyei borngz. Mbuox Ti^mo^tai longc qaqv nyei borngz, yie yaac longc qaqv nyei borngz oc. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Gorngv mbuox Ti^mo^tai, yie tiux nyei dorngx, yie yaac tiux taux dorngx aqv. Yiem naaiv 1 Ti^mo^tai 6 zaang 12 yiemc 1 joux waac, oix zuqc njiec qaqv weic mbuo sienx nyei jauv, mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuox Ti^mo^tai, kuinx Ti^mo^tai aqv, mbuo naaiv zuqc njiec qaqv oc. Dongh mbuo sienx nyei jauv naaiv, mbuo za'gengh zuqc njiec qaqv sienx nyei. Mbuo nyei sienx fim naaiv zuqc njiec qaqv nyei sienx fim, sienx oc. Gorngv mbuo nyei sienx fim naaic mbuo mv njiec qaqv nyei sienx, mbuo sienx fim naaic maiv henv. Mbuo sienx nyei jauv naaic ndanh haic aqv, maiv njorngh aqv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo qaqv maiv njorngh nor, mbuo maiv haih caangv maiv duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei sienx fim, mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc se weic mbuo maaih sienx fim wuonv aqv. Hnangv naaic cingx daaih, Baulo cingx daaih hnangv naaiv kuinx Ti^mo^tai gorngv longc qaqv borngz. Hnangv ih hnoi jangx mbuo gorngv jiex nor, mbuo borngz ziex nyungc, borngz baamh gen, borngz dongh wuov mbuo maiv horpc zuqc gorngv nyei, mbuo zanc-zanc gorngv nyei waac, hemx mienh fai gorngv waac a'hlopv nyei waac, mbuo zuqc borngz nyei. Mbuo mv borngz naaic mbuo maiv hingh nyei. Mingh taux haaix mbuo daaih gorngv jienv yiem, borngz naaic kouv nyei, mv baac mbuo zuqc borngz nyei. Mingh hnangv ih hnoi Baulo kuinx Ti^mo^tai nor, zuqc njiec qaqv nyei borngz. Mbuo sienx nyei jauv naaic, mborqv hingh liuz mbuo cingx daaih caangv duqv yietc liuz nyei maengc oc. Gorngv mbuo maiv qaqv borngz, mbuo maiv haih caangv duqv yietc liuz nyei maengc. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Baulo gorngv, yie dongh yie sienx nyei doz, dongh haaix nyungc doz? Yie sienx nyei doz se dongh wuov Tin-Hungh nyei doz, Yesu nyei doz, dongh ninh zoux nyei jauv naaic ninh za'gengh sienx duqv longx, korv duqv longx. Ninh mv maaih haaix nyungc daaih haih wuov, haih porx duqv ninh nyei sienx nyei jauv. Maiv gunv ninh oix zuqc daic fai ninh zuqc mborqv, ninh zuqc hnangv nor mv baac maiv haih porx duqv ninh nyei sienx nyei jauv oc. Weic naaiv yie tengx meih jangx jienv, yie maan meih, yie maan jienv meih wuov zanc, Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic meih oix zuqc bun hnangv douz nor hiaangx daaih. Baulo orn Ti^mo^tai mingh goux jiu-baang yiem wuov E^fe^so Zingh nyei ziangh hoc, tov Tin-Hungh ceix en ceix zingh nyeic bun ninh haih zunh doz. Baulo gorngv meih dongh wuov Tin-Hungh ceix bun meih haih zunh doz, benx zunh doz nyei mienh naaic, meih zuqc zunh doz naaic bun hnangv douz naaiv hiaangx nyei faaux. Meih zunh nyei jauv naaic, meih zunh doz nyei mienh maiv dungx bun ndortv njiec. Maiv dungx bun mienh mangc piex meih fai weic meih lunx nyei hnyangx-jeiv naaic mienh mangc piex meih. Meih zunh nyei doz naaic oix zuqc henv nyei, hnangv douz nor hiaangx nyei yiem, zanc-zanc douz hiaangx nyei yiem. Meih zunh nyei jauv, meih zoux nyei gong naaic oc. Ko^lo^si 3 zaang 16 yiemc 1 joux waac, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv mbuo nyei hnyouv, ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo haiz liuz mbuo zuqc zorqv Giduc nyei doz, doz zaangh buangv mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv, siemv zuiz jien liouh wuov norm ningv bun zoux duqv horpc hnamv ninh wuov deix. Mv zeiz gorngv kungx dongh wuov zoux gong nyei mienh hnangv, maiv zeiz gorngv wuov norm ningv fai wuov norm zingh nyeic, wuov norm crown, Tin-Hungh liouh jienv bun wuov zoux Tin-Hungh gong, zunh doz wuov dauh mienh nyei gong, wuov dauh mienh hnangv duqv hnangv. Mbuo jiu-baang naaic mv duqv, dauh dauh duqv nzengc, dongh wuov zoux duqv horpc ninh nyei jiu-baang aqv, hnamv ninh, fu-sux ninh, longc nzengc hnyouv. Wuov dauh dauh mingh taux tin-dorngh, dauh dauh duqv naaiv norm ningv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Hnangv naaic bun cing gorngv ih hnoi mbuo zoux duqv horpc, mbuo dauh dauh maaih norm ningv. Taux wuov norm hnoi baengh fim nyei cuotv siemv zuiz siem se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, maiv daan bun yie hnangv. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, wuov norm ningv naaic Tin-Hungh liouh jienv bun yie nyei oc, yie duqv wuov norm ningv oc. Mv baac maiv zeiz yie ganh kungx yie ganh duqv hnangv. Maiv daan yie ganh duqv hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Ih hnoi mbuo zuov Tin-Hungh aengx, zuov Yesu aengx daaih, dongh mbuo zuov Yesu daaih wuov deix mienh dongh haaix dauh? Dongh mbuo. Mbuo dauh dauh duqv ningv oc. Tin-Hungh liouh jienv norm ningv bun mbuo, mv baac mbuo zuqc dongh wuov zoux horpc Tin-Hungh nyei jiu-baang, zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh oc. Tin-Hungh heuc meih caux meih dau duqv horpc, meih horpc nyei dau. Ih hnoi mangc da'yietv joux waac, Tin-Hungh heuc meih horpc nyei dau. Da'nyeic, oix zuqc hnangv haaix nor souv wuonv, mbuox Ti^mo^tai gunv jienv ganh. Da'faam, ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei, Baulo hnamv nyei hnamv oc, se yiem haengh douz. Haaix mbuo haiz Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix norm gong, mbuo gong-deix zoux horpc nyei dau Tin-Hungh oc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yaac duqv bun yie mbuo duqv haiz Ging-Sou.